Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Unammissavaallu GSS Nuumminngaanniit. Isiginnaarluarisi tikilluaqquniartigillu NÛK arsartartui. Nummer 2, Nuunu Maria Lukassen. Nummer 3, Pilunnguaq Rosing Wiele. Nummer 4, Clara Nielsen. Nummer 5, Monika Olsen. Nummer 6, Nadia Kreutzmann. Nummer 7, Lulu Kleemann. Nummer 8, Lulu Kyed Meyer. Nummer 10, Christina W. Lange. Nummer 11, Sandra Rothberg. Nummer 12, Johanne Muak Møller. Nummer 15, Adiana Rasmussen. Nummer 16, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen. Nummer 19, Atinnguaq Enoksen. Nummer 33, Tippu G. Rafaelsen. Tassanilu sungiusaasuuvoq Jørgen Isak Olsen. Ikiortaallutillu Nuunu Frederiksen, Adiana Kaajammat aammalu Cecilia Kiplowski. Unammilluarisi. Nuummi timersortarfissuarmi NSC-mi finalertussat aappaa timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut aatsaaginnaq Isaaqqammerput. Taava tassa uku unammisassaat maannakkut isertinneqarput GSS-iminngaanniit Nivi Fly, Najaja Lyberth, Andrea Heilmann, Anja Heilmann, Aili Pedersen, Ulla Kleist, Pilunnguaq Broberg, Ane Sofiannguaq Frederiksen, Ilona Olsen Lennert, Sofia Maria Lyberth, Ivana Holm, Nivi J. Petersen, Laura Dahl Pedersen, Aviaja Heilmann. Uani unamminermi aamma dommeriusussat aamma soorunami iseriartortussaapput. Ina Petersen. Erni Johansen. Taava finalertoqalersillugu aajukua GSS-ip arsartui. Ukiorpassuarni ajorsartinneqanngereerlutik marsip qaammataani timersoqatigiiffik Nuummut ajorsarnikuupput. Takussavarput una unammineq qanoq pisoqarfigiumaarnersoq. Taanna eqqaassanngikkaanni ukiorpassuit ajorsartinneqanngillat. Taava piareertoqareeriarpat inuiattut erinarsuut erngiinnaq. Suu. Atorneqassaaq. Uummatinipaa aajikkua takusinnaavara piareeqqasut. Alutornaq. Meqqutikkorsinnaasut tamarmik tikkorpallapput tusarnit. Alutornaq. Assorujorujorujussuaq tusarnerput. Qatituut tulliit qataannerit tamarmik assaa ikitsigalutik tusarnit. Taamaasilluni tassa finaali aallartissinnaanngulivippoq. Suu, una ippassaq uku unammigamik GSS ajugaangaatsiarpoq, eqqarsaatersorfigiviuk ullumikkut qanoq Nuummiut soorlu ajugaaniassagunik allannguisinnaanerani? Tassa namminneq sukkassuseq aqussinnaasartik. Taanna nassaarisinnaassagunikku unammillerluarnerusinnaassapput. Kisianni aamma tunioraannerminni GSS-ip assersuisui qanippallaarnagit aallartikkiartuaaqqaartartuugunik taanna, suu, pingaaruteqarpoq taavalu iluatsinngippat aallaqqaataaneerlugu, periarfissannguinnissaanut utaqqisinnaassuseq apeqqutaangaatsiassaaq kisianni aamma GSS-ip unammisartuisa eqqarsariaasia nalunngilarput. Imminnut anguniagassittuaannarput. Ja. Pissartanngorniunnerit tulleriit aqqaneq aappassaat maannakkut pissartanngornissamut tulleriisiinnarlugu periarfissaqarput. Kisianni taannaannaanngilaq kisianni arsaqatigiit iluanni suut pitsanngoriartinneqarsinnaanersut suli sukataartuaannarnissap pilerinartuunissaa eqqarsaatigalugu taamatut imminnut anguniagassittaramik taamaattumik aamma ilimagisariaqarparput uani unamminermi GSS piareersimalluartorujussuulluni. Suu. Aallartikkumaartoq. Tassa Nuummiut mianerissavaat arsaq isertitsiniarnermut kataanaveersaassallugu GSS-ikkormiut nukittuffigigamik sukkasuumik isertitseriartarneq tassa kontra qallunaatut taama taasarparput. Siuapallassutigisinnaasaramikku, mianersuutissavaat taanna. Tusaalaariarlugit. Yes. Taassuma saniatigut aamma Nuummiut assersuinerminni aallaqqaataaniilli GSS-ermiut rytminitsinnaveersaarsinnaavaat tassa imaappoq aallartitsinialeraangata aallartinnginnerini attulaarlugu akornusipallullugit. GSS-ermiut ingerlarsuleraangamik rytminikkaangamik unitsikkuminaatsorujussuusaramik. Suleqatigiilluarlutik arsaq malikannerlugu sanimut sukkasuumik kisianni aamma siumut arsalik akornuserniaqattaarlugu. Nuuk uani unamminermi siulliulluni arsamik aallartitsisuussaaq. Ulluissaarnerit takujumaarpagut. Imminnut ilasseqqaalaariarlutik. Unammineq maanna tassa aallartilluariartussavaat. GSS 6-05 taasagaannik tulanngallutik aallartipput. Suu. Aamma Nuumminngaanniit avataaninngaanniit sakkortuumik pissillutik isertitseriartartoqannginnamik. Sanimut arsarnerusarami Nuummiut. Taamaattumik GSS sanimoorluni tulaqqalluni assersuivoq. Tunuanili aamma målimiittuat tassami pikkorissorujussuugami. Tassa NÛK-miut una mianersuussassarivaat utipallattarnissaq, inissipalluttarnissaq. Taamaasiunngikkunik GSS-ermiut siualertortupilussuussagamik. Aja Lyberth uani unamminermi siulliulluni isertitsisuuvoq. Perngarluni anaanatut ullorsiortoq ullumi. Aap. Anaanarpassuit sinerissamiit aamma anaanaqatik pilluaqquakka. Anna Heilmannip Christina Wielandip isertitseriarnera asserluarpaa. Periarfissannguinnissaanut arsaq tuttaartilaariarlugu. Aallaqqaataaniit aallartisarsinnaagaluarput. Lone Maria Lukassen. Isertitsivoq. Nuunu Maria tassa taakani inissaqartitaagaangami itigajuittorujussuusarpoq. Inussivimmi missaviusinnaasut tassa maanna tamakkerneq qapajaareersimapput. Ja. Nivi periarfissaqaraluarpoq aamma uani målip tungaanut samminerulluni isertitseriarnissaminut. Nuummiut qeqqani pivallaarnatik immaqa oppressersinnaapput, Nuunu Maria ikani talerpiata tungaani isuaniittoq måleriartinniarsaralugu. Tassa imaappoq GSS assersuisui nikisinniarsaralugit. Taava Nuunu Maria inissanitsillugu. Qeqqani GSS assersuisui nukittugamik. Taavalu aamma målimiittuissaar-, assersuisuat, målimiittuat assersuisunit ikiorneqarluartilluni aamma tassa. Matorsuusarami ila. Aamma paarlatsissagissaarluni. Taamaappoq. Iluatsitsinnginnerusoq. Pikkoreqataani taarserneqarsinnaasarami. Nalileruminaattassaaq sungiusaasuulluni. Avia Heilmann taavalu Nivi Fly. Kina isersimaqqaartuussanersoq. Antaria itigajuippajaaraluarpoq isuani inissarujussuarmik taamatut pigaangami. Taava Clara Pilunnguaq Rosing Wiele imaattoq. Isigilluarsinnaagaluarpaa arsaq ingerlatipallullugu taakani inoqannginnami taava Pilunnguaq sukkasoorujussuugami iluatsissimasinnaassagaluarpaa. Najaja Lyberth minutsit marlunni anisinneqarpoq. Aajuna kingusinaarfigigamiuk. Ja, saneraani tassa ajakkamiuk. Assut tamakku akitsornikuupput. Sandra nikuilluaannarluni aqqutissiuilluartorujussuugaluarpoq. Christina, Nuunu Mariamoorsinnaagaluarpaa, Nuunu Maria kisimiivippoq isuani. Qanormita arsartumik ataatsimik ikinnerullutik periarfissarsiorniassappat titarnerup killinganiittoq atunngikkallarlugu maannakkut GSS-ermiut tunioraannermik aallartitsipput, taamaattoq Ivana Holm inissikkiartorpoq ininnaaminut. Aportaavoq. Aportaavoq. Anja qummut pissilluni isertitseriarsimasinnaagaluarpoq, pikkoriffigivaa aamma taanna nukittuffigivaa. Periarfissarsilluaraluarpoq Nuunu Maria Lukassen, kisianni aamma pissinnermini målinut isertitseriarnissamut inissaq annikilliartuaartortussanngorlugu ingerlagami taamaattumik. Silammut pissikkami ilummut pissinnani. Inuit taama amerlatigisut aamma taama nipaatsigisinnaappat. Pissangarrattut immaqa. Aap. Nuup assersuinini aallartilluarpaa. Ilumut. Ai, Nivi akunnalaartunnguamik. Målimiittuusumik aamma akunnattoormassagami. Kisianni tassa nukittoqigami. Una titarnerup killinganiit Ivana, nummer 17, Holm, kalitaqartarami, taamaattumik Nivi inissaqaleriataarluni iluatsippaa. Aallarterisoqaqqaalaarallassaaq qanorpiaq. Pisoqarnerpoq. GSS maannakkut tunioraalluni aallarteqqippoq. Arsartui tamarmiuleqqareerput. Immaqa pissangarratilaartarpoq tamarmik. Suu. Akornusersorneqarujussuanngikkaluarluni Anne Heilmannip tuneriakkani uniungaatsiarpaa. Uani immaqa centralu Christinalu suleqatigiissinnaagaluarput Rosa Skaaning. Tassa Christinap måleriarnermini tiguarnerullugit assersuisut taava arsaq centramoorlugu. Centra angigami anginerulluni nukittullunilu atorluarsinnaagaluaramikku. Isertitsinngikkuni qularnanngilaq straffe immaqa aamma 2 minutsit angusinnaagaluarpaat. Rosa Skaaning. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Christinap taanna pikkoriffigilluartaramiuk, saniani Ane Sofiannguaq immaqa ikiuunnerusinnaagaluarpoq. 2-2. Pissanganarniarunarpoq. Aap. Tassilimanereerami ippassaq unamminermiit una unammineq allaanerungaatsiartussaagami. Antaria tamatumuuna presserneqarluariarami iluatsippaa. Aina. Nuunu Maria eqqarsarunarpoq taanna målimiittuusup tigusimasariaqaraluaraa. Ja. Målimiittuusoq aamma nutaaq tassami, nutaaq pasilaarami. Atiinnguaq Enoksen. Takuuk, Sandra screenerisaraluarpoq uani. Nuunu Maria Lukassen. Isertitsivoq. Tassa taanna atorluaqattaarsinnaavaa Nuummiut. GSS aallartinniasaarpasippoq uani unamminermi. Aamma Nuup assersuisui piareersimalluaramik, taamaakkoq Ane Sofiannguaq Frederiksenip iserteriakkani inissilluartorujussuuaa aamma sakkortuami. Ilaana. Tassa GSS-ermiut aamma marlunnik saamiittaqarneq atorluarpaat, isuanilu backimilu aamma Ane Sofiannguaq Annialu iniminnik paarlaassinnaapput, tassani aamma pikkoriffigivaat arsartuunissartik tamarmik. Christina Lange. Qaangerlugu nikorfasoqaraluarpoq. Ja. Tassa Christina sanileriilluni piareersimaffissaagami. Sanimut nikeriallaqqittarnermi nukittullunilu. Paarsisuata sanianiittut piareersimaqqissaartartussaapput. Tassa malunnarpoq unamminerup aallartinnerani periarfissap takkutivinnissaa Nuup arsartuisa utaqqilluarniaqattaarpaat. Aap. Nivi J. Petersen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Straffe. Kiagussaqigamik immaqa oorluseqarnerit tamakkipajaarlugit. Ila. Nateq allarterneqartarumaarpoq. Tassa målimiittoq Nivi aamma isertitseriartussaq Christina meeraallutillu ikinngussuariikkamik. Nivi uani assiillualaavippoq. Atagu kisissavagut. Qassit straffeqqittoqassap annaasseqqissanersoq Nivi. GSS maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Aili Pedersen maannakkut isersimatinneqarpoq. Arsaq seeqqutataallugit attorneqarmat Nuummiut arsartuisi ilaanni GSS arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Qiasunngunaq. Ivana Holm isertitan siulleq isertillugu. Tassa uani Nuummiut isiginnaaginnartorpaat GSS-ikkut arlaannik suniarlutik piareersartut. Arlaata immaqa anillaffigalugu normu 2 ajoqusersorsinnaasimagaluarpaat taava taamaasilluni iluatsitsinngitsoorlugu una Ivanamik tunniussiniarnerat. Ivana Holm mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Una tigumereeraa Anja Heilmannimiippasikkaluarpoq. Ja. Una mianersoqqussummik nittaavigineqarnissaq. Tungiminut nusuinnaramiuk arsamik tunniussereersoq. Tassa ajugaarusunnerpiaani, sukataarnerpiaani tamakku pisoortarami. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Isuani isigineqanngitsoorpoq Nuunu Maria Lukassen. Aviana Rasmussen isertitseraluarpoq. Nuummiut uani isuaniittua inuusuttuarannguuvoq isertitseriallaqqinnerpaarsuanngunngilaq suli. Taamaattumik GSS-ermiut aamma taanna atorluarlugu isertitseriarteqattaarsinnaavaa inissamik tunilaaqattaarlugu Nivip immaqa amerlanerit ajugaaffigisinnaassagamigit. Suu tassa Aviana Kaajammaap peqataasinnaajunnaarnera kingunerisaanik arsarfiup silissusaata atorluarsinnaanerani periarfissat Nuup tungaaniit sakkukilliallannikuugamik. Aili Pedersen isertitsivoq. Aili ukiut arlallit finaleqataanikuunani assammik arsarnermi. Maannakkut Tippo Rafaelsen Nuup arsartuini isersimatinneqarpoq. Christine Nuup arsarnerani sukkatsitsiniaasorujussuugaluarpoq, apeqqutaaginnarpoq illit malinnaasinnaanersut. Suu. Aajuna periarfissarsiuilluaqattaaraluarpoq. Tassa Nuuk GSS-illu allaanerussutigivaa, soorlu GSS-ikkut isertitsinialeraangamik aalajangeqqissaartarpaat isumaqatigiissut una ingerlatissavarput. Taava Nuuk arsaraangami tilfældigheder. Aap. Ila, nalaatsortut. Tassami nalaatsortut imatut isumaqatigiissuteqarnatik taamatut pulaniaqattaartarput periarfissanillu imminut ujartuisaqattaartarlutik. Tassa taanna allaanerussutaanermik GSS-ikkunnut immaqa isertitsiniarneq ajornannginnerusarpoq. Nalunngeqqissaartaramikku una isumaqatigiissut arsaq uungarpat una uaniissooq, taava taamaasilluni periarfissaq angisuut takkuttarput amerlanerit. Nivi Fly aallartilluareersoq. Minutsillu 16-ingajaat pingasuinnarnik isertitsiffigineqartoq. Taarserneqarpoq Aviaja Heilmannimit. Taakku marluullutik imminnut tapertariilluartartorujussuugamik. Klubbimi. Naa. Najaaja Lyberth. Tassa GSS-ip paarlaassoqattaaraangamik, Nuup assersuisui avissaartittaramik taamaasilluni aajuna soorlu Najaaja periarfissamik pissarsivoq. Målit 17-ingajaat ingerlareersut katillugit målit qulit. Minutsit immaqa 17-ingajaat. Minutsit 17-ingajaat ingerlareersut. Målit katillugit qulit amerlagisassaanngillat. Ja. Team timeout Nuummiunit piumasarineqarpoq. Qimmaq, hej, qapallaariarti. Qimaqqilaariarta, qimaqqilaarlugu forsvarimi. Qeqqani taanna avalappallaalaaqattaarnersoq, bakkissinnut akornutaalaarami ila. Bakkisi utersimaaginnaritsi suli taamannak forsvarimi. Ikani, hej, utoqquteqattaarpusi stregimi tunniunniarnagu nammineq måleriarniaritsi. Put inissaqarpoq, ingerlaannaq straffinngussaaq, pulareerpusi. Avataaninngaanniit bak, bak, maannakkut milluutilaariaritsi taamatut måleriarlusi avataani. Utoqqunniaannagit piunnaalaartigu qaa isumaqatigiissuup taamaappoq. Qaa aqisuu. Erni. Suanngappoq. Suu, aamma assortugassaanngilaq, GSS-ikkormiut tulassimallutik sanimut ingerlanera sukkagami taamaattumik, nikisinniarunikku silataaninngaanniit aamma Nuummiut misileraanerusariaqarput. Aamma soorlu assersuutigalugu imaattoq. Rafaelsen, Tippu. Tippu. Sakkortoorujussuuvoq, qeqqani inississinnaavaa aamma siornatigut, Norsaq HC-mi arsartarallarami qeqqani inissisimalluni sakkortunik atorluarlugu isaatitsisarnikuuvoq. Aamma taanna misilissinnaavaa. Aamma Tippu angigami. Taava Kristinalu suleqatigiilluarunik stregimiittorlumi ulorianarsinnaapput. Iluatsinngeqalaalaarpaat. Suu. Tigulluanngeqalaaramiuk. Ja. Sandra Rudberg. Titarneq qaangerlugu tummaqqagaluarpoq. Nummer 15 kiatsilik. Tassa Kristin aamma silataaninngaanniit pissilluni måleriallaqqissorujussuuvoq. Bakkiata immaqa ikiulaarlugu oppressilaarluni, pississutissaanik arsamik sartuuguniuk aamma iluatsissinnaassaagaluarpoq. Tassa arsartunut mianersoqqussutit nittaaviginnissutigineqarsinnaasut pingasut pereerput. GSS-ermiunut ataaseq paarlatsissamaatit akornanniit naammagittaalliortoqarpallaarpoq imaluunniit allatigut pisoqarpoq sisamaat taakkununnga toqqukkajuttaramikku. Tassa maannaminngaanniit GSS sakkortuuliorneri minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqartartussaassapput. 7-4. Inissaqarluarpoq. Ai. Iluatsinneruli. Inissarujussuaq. Ila. Aamma inissaq taama annertutigisut uani unamminermi peqqinnissaat ilimagivallaaruminaassagami. Ila. Taama periarfissaq taama ittoq tassa atorluarniagassaapput uani unamminermi Nuuk unammillerluarsinnaaniassaguni. Nii. Talerpiugami inissinniarnera ajornakusoortikkamiuk taamaattumik taanna frikastimik kinguneqaannarpoq. Team timeout. GSS-ip piumasarivaa. Sulimi pitsaassertik tamakkiisoq atinngilaat. Anja får en pause. Nivi J.P., højre bak. Ida. H. Ejli isersimatillugu H. Ida. Vi kan køre H nu til Ejli. Derovre i højre side. Okay? Så den der H, så kører vi lige den, og hjem og dæk op. Du kører hurtigt ud. Laura kommer ind. Taava qeqqani inissipallattartutit sukkasuumik saassussiuttana Jaja bakkimut inissikkumaarami. Ila. Fire mål, 20 minutter. Det er godkendt. Vi skal være mere skarpe. Du kan godt se, hun var fri. Ila. Op. Bliv ved med at være tålmodig, hvis vi ikke kommer igennem. Takkuteriasaartarput. Ila. Op. Yes. Tassa saassussinermiiginnarpoq Johannes Kreutzip innersuussutaa aamma inuttaatooqarneratut minutsit 19 sinnerlugit ingerlareernerani sisamanik isertitsiffigineqarneq akuersaarneqarpoq. Suu, assersuinertut iluatsilluaramik GSS-ermiut, kisianni pisarnermininngaanniit isertitai ikinnerupput. Johannes pisarnermisut tassa qanoq iliussanersut imatut imatut iliorussi. Siunnersorpai. Aamma taakanngaanniit tassa saamiunnginneq taakanngaanniit periarfissarsiortoqartillugu akunnattuussutigisaqattaarpaat. Taakanngaanniit periarfissarsinngujoortoqartaraluarpoq kisiannili arsamik tigummisoq saamiunngikkaangat taakanngaanniit ungataani isertitseriarniarneq ajornartorsiutigineqallattaalluni. Aani Sofiannguaq bakkimi ajunngivittarpoq. Uani måleriarnerlulaalaaginnarami. Imminut upperilluaraangami tassa aamma sakkortoorujussuarmik isertitseqattaarsinnaasarpoq. Ivana Holmi saavani arsamik tammikassartitsineq. Ulorianarami. Taamaattoqaraangat Ivana pikkoriffigisaramiuk arsaarinninnissani. Sunamita aallartinnialerpaat? B12, naa. Ivana paarilluarneqarpoq. GSS-ip aamma arsarnera massakkut qeqqaniittorujussuuvoq. Isuaniittugissaaraluarput. Andrealu Aani Sofiannguarlu isuani. Tusaagaangajun immaqa. Aap. Andrea Heilmann, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Alluarpallaarpaam assersuisut, seeqquataallugit arsaq attorneqarmat taamaattumik Nuuk arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Ja. Periusi allanngortilaarlugu iluatsinnartarami. Tassa Pilunnguaq salloqittaalaarami qanoortuusaarlugu taamaasillutik GSS assersuisui allamut nikitsilaarlugit Christine periarfissanippoq. GSS. Patittooramiuk kiinaatigut Sandra Rudberg. Minutsini marlunni anisinneqarallassaaq. Qaffit marluk tamarmik annanneqarlutik. Nuuk målianiittoq, Atiinnguaq Enoksen. Soorunami taava periarfissarsiussutigissavaat maannakkut målit marluinnanngortissinnaagunik mikigassutaasut qiimmaallaatigissaaqaat. Straffe. Straffe. Tussaapput. Ataaseq Nivi Flyp annaatereerpaa Christina V. Langep iserteriagaa. Sofia Maria. Nuunu Maja Lukassen, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamaalilluni målit nikiassutaasut marluinnanngorput. Pissanganarsiниалеqaat. Suu. Siorna aamma finale naammassiartornermini pissanganarsisorujussuanngoraluarpoq. Minutsit kingulliit periarfissat atorluanngitsoqattaarnerat taanna, målinik arlalialunnik ajorsaraluartoq Nuuk finalemi. Taamaattoq unamminerup pissanganarsimassusaanut unamminerup naammassinerani isertitaa amerlassusaat tikkuussivallaanngilaq kisianni. Nuannersorujussuarmik siorna finalerput aamma. Aani Sofiannguaq ullumikkut. Aluaa taanna unamminerup pingaaruteqassusaaniinnersoq. Tippo Rafaelsen, suna tungerpiaanut inissillugu maannakkut Nuuk misiliivoq. Misilittagaqarnerit isumalluutiginiannguatsiarpai, Jørgen Isak Olsenip. Muminnermi nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Anders Friis naliliitilaarumaarpaa muminnissaq sioqqullugu arsarnerup ingerlasimaneranik. Ala. Periarfissarujorujussuaq. Nikiassuaq ataasiinnanngussanerluni. Kukittulissaqaagut pissanganermik. Nuan. Aarimmi. Ai. Periarfissarujussuaq kisianni Nuuk arsaq suli tigummivaa. GSS massakkut målimiittua Sofia Maria. Siornakkunni arsartuusaraluarpoq. Aamma målimi ajunngeqaaq. Iserluaqaaq. Nuummiut aatsaaginnarpilunnguaq qeqqani ilillugu iluatsinnerujussuarmik arsaleraluarput. Pilunnguaq Kristinalu ikioqatigiilluarlutik imminnut periarfissanik tunisaqattaaleraluarput. Clara. Måli nikiassutaasoq ataasiinnanngorpoq Clara Nielsen isertitsimmat. Pissanganaq. Sunamita isertitseriarnissamut periarfissarsioriaaseq maannakkut GSS-ermiut atorniarpaat. Aani Sofiannguaq iluatsiffeqaavinngilaq ullumi. Suu. Taakanngaanniit. Aamma målimiittoq isuaninngatsiarami. Atiinnguaq. Suu. Atiinnguaq ajugaaffigisaqattaarpaa. Inissakittuminngaanniit isertitseriarniaqattaarami. Angutilernerlutik. Ila. Aportaava, naa, titarneq qaangerlugu nikorfasoqarsimavoq. Killerpiarpiannguaniippasikkami. Ja. Aportaanerusinnaalluni imaluunniit nikorfanersumi apeqqutaalluni. Aajuna tummaqqalaarpaa. Nuno Maria Lukassen straffemik ataasiarluni isertitsereerpoq. Nivi ataasiarluni straffemik annaassinikuuvoq. Måli isissappat, imaluunniit arsaq isissappat. Finalertut naligiikkallalertussaapput. Aammalumi naligiilerput. Takussuarput GSS-ikkut naligiilernertik stressissutigilissaneraat. Tassa iligiinnut ajugaajuaannartunut tamanna aamma ulorianarsinnaasarpoq kinguaqqalerneq imaluunniit naligiilerneq. Arsarfiup isuata tungaaniittut illuamilaartariaqassapput, allarterisussamaat kisimik taakani issiasinnaatitaagami uani, dommerit meeqqat ungavaamisikkallarpai. Aamma pisoqarilaarsinnaasarami. Sinerpiannguani ukua piareersimagamik allarterisussamaatit. Aili. Aamma ajugaarusuppoq Aili Pedersen, GSS qulingiluaqartillugu silataaniit isertitsivoq. Christina V. Lange GSS-ip assersuisui unammillerluarniaqattaartorujussuuai. Taannatut assersuisut toqqaannaq siumut unammillerlugit pisut Nuup arsartuini amerlanerusinnaagaluarput. Ilumut. Nuno Maria Lukassen. Antaria. Imminut ugguartittorujussuuvoq. Ingerlatiinnaramiuk. Suu, aammami kisianni kingusinaarami attussagaluaruniuk 2 minut straffe. Muminnissamut minutsit ataasiinnanngortoq GSS maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Aa, qangamit taama nuannertigisumik isiginnaarama. Ii, siorna finaali taamaasivoq. Aamma arnat siorna pissanganartumik finalerput. Siorna uanga apersortitsigama ulloq taanna kaffillerama. Ilulissat timersortarfiani isiginnaartoqarpianngitsunik. Ane Sofiannguaq. Sofiannguaq Frederiksen isertitsivoq. Tassa Inussivik pikkunaq. Sunaaffa inoqarpoq. Ila. Mumiliivipput sekundit kingulliit atorlugit muminnermi naligiikkallalerneq Nuup suli angumerisinnaavaa. Tassalu mumipput. Frikastertoqaqqaassaaq, frikastiutillugu pinngitsoorani arsaq aallartinneqartussaagami. Sandra Rudberg anginersaagami taanna arsamik isertitaq toqqaannaq iserteriartussaavaa. Minik Dahl Høeghsavaa immaqa. Akutaaninngikkumiuk. Ala! Akutaaninngornikuuvoq. Akutaaningajavillugu. Muminnermi målinik kingassutaasoq ataasiuvoq. Målinik arlalialunnik Nuuk kinguaqqaleraluareerluni angummateqqippoq. Tassuugunnguaq Noap arnat nunani allani unammisartuisa sungiusaasuat oqaloqatigissavaa piareeriarunik. Tusarnaarluaannarisi, malinnaalluaannarisi. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.